Witam Was pięknie. Siedzę wedle Ausgusa, który mam zamontowany doma w Antryju, ale on nie funguje. Ja sam mam lacie dla gości w tym Ausgusie. Ale po co, że chcę ten Ausgus sam zamontowała? Ja bym chciała uświadomić i zresztą niektóre, które mieszkają we familokach po dzień dzisiejszy, to albo takie Ausgusy mają, albo je całkiem niedawno wyciepli, albo je przedawają na Allegro. Ausgus, czyli zlew, jak był taki wypasiony familok, no to Ausgus był jeden we kuchni. Kokotek, no właśnie Kasia, miałaś mi kokotek spatrzyć. Kokotek był jeden za zimną wodą i w tym Ausgusie to się sam pomywało, brało się woda, czyli po prostu to było jedyne źródło wody. Jak był familok gorszy, to Ausgus był jeden, ale na sieni dla 2 albo dla 4 mieszkań. I dzisiaj to, tak wiecie, jest takie modne słowo design, nie? I taki Ausgus kupić na Allegro, co by se zrobić taki design, taki rustykalny, to on wcale tuni nie jest. Mój akurat tuni był, ale chciałam Wam uświadomić jedna rzecz. Jak się do przodu pocisła cywilizacja, my dzisiaj mamy kokotki, kajną się woda miesza, tak co by była taka jak cza, gorko ze zimną, i my są tak rozwydrzone, że nie zdawamy sobie sprawy, że Jezu, jeszcze 2-3 pokolenia nazad. Ja jako dziecko pamiętam ten Ausgus, a ja z dobrego domu, kajmy mieli jeden we kuchni. A Kasia się pytała, ale ja też pamiętam. No widzisz, a Kasia się pytała, czy ten nachtop do filmowania ma sam stać. Wy go znacie z innego mojego filmu. Ja powiedziała i ja. Po jakiemu? No po brutalną prawda. Przedstawcie się taką sytuację. Jest familok, kaj, jest Ausgus doma, ale haziel jest na placu i jest zima. No do nachtopa wiadomo co się robi i to jak się Wam kojarzy, że nachtop to ino dziecka albo chore ludzie, no to konstrukcja familoka w tamtych czasach, jeszcze 40-50 lat temu nazad, wymagała niestety istnienia nachtopa i to wcale nie takiego małego, no bo musiał być dla całej familii, a czasami to był i aimer i potem trzeba było się z tym jakoś załatwić. Jak tam ino były, wiecie co, no to do Ausgusa i spłukać. A jak było grubsze, no to wtedy ludziska grali, kto się oblecze te szczewiki i będzie szedł na plac do haźla, bo haźl był wtedy wspólny dla całego familoka. I zasiewam znowu, że ja wam sprawiam jakieś bajki o jakiejś wsi, że tak nie mogło być. Wieście, po prostu w mieście na całkiem Śląsku tak było. I my do niedawna, od niedawna dopiero mamy cywilizacja z gorką wodą, z zimną wodą, z prysznicem, z badywaną i z takimi różnymi udogodnieniami, z fajnymi mydłami. Przedtem to jedyne mydło to była krędzajfa, czyli takie mydło, co tam przyniósł chłop ze kopalnie i do prania, i do mycia, i do wszystkiego. No, tak sobie czasami pomyślcie, jak narzekacie, jakie łatwe macie życie.